Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat dimanapun Anda berada. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan suntik injek kepada domba. Seperti inilah vitamin yang akan kita berikan kepada kambing maupun domba ya. Jadi setiap pergantian musim atau mungkin kita baru mendapatkan kambing maupun domba dari pasar, ataupun akan pemberian pakan fermentasi, itu sebaiknya kita memberikan yaitu seperti ini, vitamin B, kita berikan di ukuran 3 mili seperti ini, kemudian kita tarik. Dan untuk diusahakan untuk gelembung-gelembung yang ada di dalam sepet itu harus kita usahakan benar-benar tidak ada ya. Kemudian kita tekan seperti ini. Nah, yang pertama seperti ini, kita menggunakan jarum ukuran 0,7 ya. Dan ini nanti kita masukkan hingga dalam. Untuk pemberian vitamin B kompleks kita masukkan ke dalam daging. Bagi teman-teman yang sekarang lagi beternak ruminansia, baik kambing maupun domba, perlu diperhatikan kembali tentang ternak-ternaknya. Sampai saat ini dalam keadaan sehat atau sedang tidak baik-baik saja. Jika ternak kambing maupun domba dalam kondisi stres, sakit maupun kekurangan nutrisi pakan, kerja bakteri di lambung dalam mensintesis vitamin B kompleks akan menurun. Untuk itu diperlukan pemberian injek suntik kepada ternak-ternak kita. Vitamin B kompleks penting sekali peranannya untuk ternak yang sedang mengalami bunting, laktasi atau menyusui, dan juga untuk ternak yang usianya masih muda. Kekurangan vitamin B kompleks ini sendiri biasanya rawan sekali terjadi ketika induk mulai bunting, pergantian musim, kelelahan akibat pengangkutan dari pasar, maupun pindahan dari satu kandang ke kandang yang lain. Indukan ataupun kambing betina mulai menyusui juga, stres akibat cuaca maupun luka, ternak yang sedang terserang penyakit, baik itu sakit mata maupun sakit yang lainnya, dan yang terakhir ternak muda yang belum disapi. Pada ternak yang kekurangan vitamin B kompleks dapat menunjukkan gejala di antara lain sebagai berikut. Yang pertama, nafsu makan akan menurun, bobot ternak juga menurun. Yang kedua, pertumbuhan bobot badan lambat, ternak tidak agresif, telinga cenderung diam dan tidak aktif bergerak. Yang ketiga, produksi susu rendah. Yang keempat, serta dapat muncul gangguan pencernaan seperti diare atau sulit mengeluarkan feses. Untuk manfaatnya dari vitamin B kompleks pada ternak antara lain sebagai berikut. Vitamin B kompleks memiliki peranan sebagai kofaktor enzim metabolisme, sehingga penyerapan dan pemanfaatan nutrisi di dalam tubuh ternak akan meningkat. Ternak akan muncul rasa lapar dan nafsu makan meningkat, sehingga ternak-ternak kita akan menjadi kokoh dan rakus, membantu mempercepat kesembuhan ternak saat terjadi infeksi, meningkatkan respon kekebalan tubuh ternak dengan meningkatkan produksi sel darah putih sehingga dapat membantu proses penyembuhan penyakit. Yang terakhir, mencegah defisiensi vitamin yang dapat mempengaruhi kesehatan dan pertumbuhan ternak. Pemberian vitamin B kompleks yang tepat akan memberikan hasil produktivitas ternak yang lebih baik. Dan perlu diketahui bahwasanya pemberian vitamin B kompleks pada ruminansia perlu dimasukkan dalam program pemeliharaan kesehatan secara rutin. Vitamin B kompleks dapat diberikan minimal setiap 1 hingga 3 bulan sekali. Vitamin B kompleks pun dapat pula diberikan ataupun dikasihkan kepada ternak yang sedang sakit untuk membantu
Kesembuhan dari infeksi untuk hasil maksimal tentunya perlu juga memperhatikan manajemen pakan yang diberikan. Nah, untuk pemberiannya kita pastikan di sebelah sini teman-teman. Caranya seperti ini. Kita tarik kakinya, kita tekan-tekan untuk dagingnya. Harus dipastikan bahwa untuk pemberian vitamin B harus benar-benar berada di dalam daging. Usahakan kambing tenang dulu seperti ini. Kemudian kita masukkan.